Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag da mga oras tayo kakabsat, alas 5:53, itiag sapa. Kablaawang kay manan kakabsat, iti nasalun at nga aldaw, iti Lunes, may kapat ti mabilang iti bulan, iti Hulyo kakabsat, kumusta? Kumusta ti agdama kasasaad, wino panawon, kadag iti luglugaryo kakabsat. Dito Septon Village, kung saan nandito po yung ating pong station, medyo maaliwalas po ang panahon. Mayati panahon kakabsat, nalamag. Kastamot kumakada kayo kakabsat. Well, agyaman tayo iti barumaning agsapang impay, iti apo, iti dating aldaw, nagreing tayo, nakareing tayo, naikam tayo iti pigsat, at hindi ka usarin tayo para iti dayaw, king gloria iti Diyos, hallelujah. Tayo isot nga po nang makiadda kayo kanya kakabsat, iti last pod, iti 30 minuto, kas agadal tayo iti sasa, iti apo, kinagpipinabilig tayo babaan iti kararag, manipod iti dating nga programa, iti agsapan at iti namnama manipod Lunes, aging gana iti Biyernes, iti dating nga stasyon, 1143 DZMR Santiago City. Tinagsak ka magkabkablaw ka na kayo iti aldaw iti Lunes, Lawrence Salazar. Adatal na puso, inted ni Jesus ko, idi inawat ko, manugbot ko. Adaragsak puso, ikantat ayat na, ituloy ko't makipagna. Ituloy ko't makipagna ken Jesus, hinggat matulpos ko ti dalan ko. Jai gloria naranya, Jesus makita tu, ituloy ko't makipagna. Alawen kakabsat, agyaman tayo, iti day nga kanta, agtuloy tayo nga makipagna iti apo. Amen. Day tayo kumatitari, gagay tayo, iti day nga guldaway. Well, hanggat tayo nga pabayagan ng kakabsat. Kahit kumanti makipagsao kada kayo, iti day nga guldaway, maipapan, bueno, iti titulo na, ikaman ti titulo na kasi kakabsat, unmovable. Ayan, English tayo mo kakabsat. Saan nga magunay, hindi natitinag, kuna na iti Tagalog. Keep on, don't quit. Ayan. Tuloy tayo laing kakabsat kasi kanta nga lang gantayo, agtultuloy tayo laing agserbi iti apo. Kung nagtatay, saan nga magunay? Well, iti dahi nga gundaway, adu dagiti banag, nga mabaling nga manggunay iti pamati, dagiti tao. Umuna, iti panagayat iti kwarta. Di ba? Na dumaket, sobrang panagayat mo iti kwarta, ay malipatam iti pamatin. No duma ingkararag mo nga addaan ka iti kwarta tap na mausar ipara ko ma iti dayaw king gloria ti apo nga misumat iti rason nya panakalipat mo nga pan di church sen nagtayo king kuana. Hanaan nga di kakabsat. Isu pa di panak may sapay ket isu di panakigayem iti lubong. Kaya na duma mo subsobraan tayo iti agraragsak malipatan tayo nga datayo ket namati. Kaya mapukaw da di panamati tayo kina Dios tayo gapo iti panagayat tayo dito'y lubong. Nyapay, na duma death of loved one. I mean, kilala po tayo na datayo kat namati, believers, yung adupay lang, dagiti tradisyon. Anyway, hanga bawal mo dagiti tradisyon, min kultura kakabsat. Yung kitaan tayo mo, dagiti pamati tayo. Kaya, dagiti pamati tayo, numayan natop mo laing di aramidin tayo. Kaya sa alimbawa, akala tayo, siyempre, amutay mo nga iti atang nga pag-isudya yan ti Biblia, when di pambati tayo kakabsat, ngam sikapay mo't iti pangpangruna. Digiti banag kakabsat nga manggunay, no daduma mang tinag kada tayo, no daduma dagiti sakit. Aya, no daduma amum lagarudan nga ni Apo Jesus.
Ni Apo Diyos kakabsat, iti mabaling nga mangagas. Dagadang mo, dagiti doctors tayo, instrumento ti Apo, apang kapila ti albularyo. Aya, wala niya pa, dagiti panagbuteng. No duma abakan na iti pamati tayo iti panagbuteng. No duma, iti kinarigat iti biyag. Nga dadagi tiyempong manggigantay nga kapit sa patalim. Kung agam di Church Kalman, haan nga word itinamati dadi kapit sa patalim. Kapit lang kay Jesus. Dadi iti apag iso. Iti Biblia saritaan na ba't kakabsat, nga damot nagiti naglasat, iti kapadasan, iti panagbiagda. Ngam sa anda nga pulos, nga nagunay, handaan nga pulos, nga hindi po sila natinag. Sa anda nga maghanda nga nagunay kakabsat, ni Joseph. Binusor da, dagiti kakabsat na. Mabasa tayo di Genesis chapter 37 verse 4. Hinlako da isuna it Ismaelites. Kaya pinabasol da nga nang rape pa yung word, tamang word, kay Potiphar. Nga nang kutikin ni Potiphar, mabasa tayo di Genesis chapter 39. Insenda kakabsat, impupok da ngamin niya. Kinapasama kanya na. Despite all this suffering, Joseph was not moved. Saan nga nagunay ni Joseph? Nyapay, dagiti ilustrasyon tayo kakabsat, ni dagiti talo nga best of friends, Shadrach, Meshach, and Abednego. Anya tinapasama kakabsat. Inakyusan da, pinabasol da nga nag-worship. Iti impatakder na ni King Nebuchadnezzar. Nga kung nadahaan kayong agdaydayaw maliban iti impatakder ni Nebuchadnezzar. Ngayon dagito, ingaduwa, ay dagito nga talo kakabsat. Saan da nga nagdayaw? Iti impatakder na nga image. Iso nga kunada, dagito iyapan nyo, ijay, thrown it into the burning fiery parlance, Genesis Daniel chapter 3 verse 18, ibileng nyo ida, ipisok nyo ida, ija ti apoy, nga lumalagablab na apoy. Yang niya tinapasamak kadakwada, awan itinapasamak. So, no kitaan tayo kakabsat, inaccuse da ida, pinabasol da, ita nga pag-iso. Kat despite all this, the 3 Hebrew boys were not moved. Dagiti Hebrew nga lalaki, handa nga pulos, hanga nagunay, hanga nakutiti pamati da. No dikit din nagtali na da. Remember yung last word nila, urihan na kaming isalakan. Ngahang kami latang group bab. Oh, what a faith. Handang in compromise iti pamati da kamsat. Uri pa ni Daniel. Malagit tayo kakamsat ni Daniel. No kitahan tayo kat may sa iso na nga katalgadan, napintas di quality which pleased King Darius kunana. Ket talagang isu na tinagbalin may nga leader nga inyasay ni King Darius. Ngem digito nga governor umapal dala unay ken kuana. Gapoy ti kinalaing na, kina-organize na siguro. Anyaman pa nga talagang excellent isu na. Ngem nagaramid ida iti pamuspusan dagiti kadwa nga leaders tapno ti kasta ma-accuse isu na. Nga hang agdayaw iti impatakder na ni King Darius as a king. Ngem gapot na nakaday one night agparintumeng ako na di verse 9 Daniel chapter 6 verse 9 ako na nagparintumeng iti sangwanan dagiti nakalukat atawa ket nagkarkararag iti Dios iti mamitlo iti maysa nga aldaw dayta iti nakadaywan nga aramiden na uren anun tay kakabsat ni ararnun Daniel haan nga makutid iti pamati na gapot ta natalged iti relasyon na ket in spite kadayto nga accusation ken kuana kabsat hindi po siya natinag. Haan nga nagunay, iti pamati na. Despite all this, Daniel was not moved. Kakabsat, adaman iti napintas, nasayaat nga mauwino, Bible character, nga mang-display ti unmovable spirit, awan sa bali, no din Apostle Pablo. Iti dating aldaw kakabsat, kasko nagtatay, kahit kuman makipagsao, iti duwa. May papan kini Apostle Pablo, kahit makita tayo dito, kasatno katibker iti pamati na ken kasatno nga nagtultuloy iti apo. Muna kakabsat nga tratalin tayo, nga pagadalan tayo ditoy Acts chapter 20 verse 24. Sa tayo tumapan ijay may kadwa nga Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 aging gana iti 8. No kitaan tayo kakabsat nga Apostol Pablo, very strong nga adipon iti apo. Saan ko amo kakabsat? No nature na dahito nga kinatibker na when leading iti Holy Spirit ken kuana. Talaga natibker iso na very strong when it comes to the spiritual. Iso nga ni Paul talagang determined that he would not be spiritual quitter. Wow.
Aya awan iti eksena iti biyag na, awan iti ayan ti panunot na, awan iti balak na nga agkwit. Saan pulos nga nagbaliw iti desisyon na nga saan na nga lipasan iti panakidangadang iti daytoy nga lubong nga addaan iti rag-o. Lipasan na iti dangadang na nga addaan iti rag-o. Kinunana nga rod kinunana dagiti mga idadaulo iti iglesia ti Efeso. Aya nga haan nga pulos nga matitinag when it comes. Aya iti panagserbi ti Apo hanga basta-basta matitinag isuna. Kabsat di aramid, Acts chapter 20, verse 24, kunana, ngum saan anasken, no agbiagak man, when numatayak, matungpal kulakit di, iti nakaibaonak, kat mailipas ko iti trabaho, nga inted kanyak ni Apo Jesus, iti panangiwaragawag ko, iti naimbagadamag, maipapan, iti parabor, iti Diyos. Awan sa bali kabsat nga pinanunot, no kita iti dahit nga, di binasa ti Acts, kabsat, awan iti sa bali nga pinanunot, no saan nga dati lipasin na, iti nakaawagan na. So he was so determined that all pressures, dagiti problema, nga sangsangun na, haan nga dagiti kakabsat, iti manggunay kenkwana, mangtinag kenkwana. Kuna na nga ron, none of those hardship move Paul. Awan ka dagitoy nga panubok iti biyag, iti kinarigat iti biyag, iti mangtinag kenkwana, wenno ti manggunay iti pamati na. Sila nalakon ko na in kakabsat, nga awan dagito nga kapadasan iti panagbiag ken panagserbe iti makaibaga no siya asino. Wow. Kaya saan nga dagito iti mangupay, mangpaay ken kuana, saan mat nga dagitoy iti manglapad ken kuana, ket saan namat nga ibilang nga iti biag na ket napateg para ken kuana. Kaya he's not counting his own life dear, precious or valuable to himself kunana. Anya ti kunana. Anya ti nang patalgad ken kuana nga nangibkas iti daytoy nga balikas. Kunanahan nga precious iti biag na kunana ya. Kaya ngem saan anasken agbiagak man when numatayak. Kaya na nga lipasan iti dangadang na nga addaan iti rag-o kakabsat. Mas importante nga malipas na di dangadang. Aya, mas importante ken kuana nga lipasan na daytoy nga ministry na nga intellect iti Apo ken kuana, idi na isalakan isuna. Ni Apostol Pablo kitkitaan na nga iti na Kristiyanuan nga panagbiag na ket maysa nga dangadang. Kundo dayta kabsat. Iti biag tayo nga namati, iti biag tayo nga Kristiyano, isu dayta nga panaki dangadang, dagi nga makaawat una iti dangadang, panaki bakal, panaki ranget, panaki laban. Kaya talaga mo, in short, ang buhay po natin bilang mananampalataya ay laging yun nakikidigma. Aya, nakikilaban. Sino ti kalaban tayo kakabsat? Siyempre ni Satanas. Di ba tinal daw addaan dagiti banag nga kayat tayo nga sulbaran. Ado dagiti banag nga kayat tayo nga aramiden. Aya, ket dayjay kan dangadang nga kung kunatay kakabsat no mapagbalagyan tayo, praise the Lord. Aya guyo-guyon na ka nga matinag ni Satanas tapno ti kasta haan nga matungpal dagiti plano ni Lord. Ken ka ditoy lubong. Ni Paul kunana saan nakitkitaan iti panakaabak na. Wow. Mangrigui pa iti mabalin siguro nga manipod di inawat na ni Apostol Pablo. Ay awan ti sa baling nga pinanunutan nga hindi niya inilagay sa kanyang isipan yung pagkatalo. Puro winner ang nasa isipan ni Apostol Pablo. Tikit-kitaan na kat maisayangkad na iti ebanghelyo kat makaawat iti corona, iti biag, iti langit. Hallelujah. Kaya dadji ko matitarigagay tayo kung mga kabsat nga iti every time nga ma-encourage tayong agserbi iti Apo, awan ti sa baling nga tarigagay tayo, no saan nga maala da di crown, when no makaala iti crown of righteousness. Kaya maripod idi nga naisalakan ni suna awanan kakabsat, iti sa baling nga tarigagay na no diti saan nga panaglusulos. Amen. Kaya awan iti panggap na nga numampay makarik na siguro iti panagbaong mo iti pamati na. Ngem awan iti plano na nga aglusulos. Awan iti plano na kakabsat nga give up. Awan iti plano na nga back out iti panagserbi. Awan iti plano na nga magunay iti pamati na. Ayatek nga kakabsat. Agsadag tayo iti espiritu iti Apo. Anya ti kunana? Kahit ko napintas si panakabaga na di Tagalog, kagunana, subalit walang halaga sa akin ang aking buhay, maganap ko lamang ang aking tungkulin at matapos ang gawaing binigay sa akin ng Panginoong Hesus. Aya, ang pagpapahayag ng mabuting balita tungkol sa kagandang loob ng Diyos. Awanan iti sa bali, oren niya may mapasamak, kas nakasingay. Hanggang may ibagang kesera-sera, no, di kiti, awan iti sa paling nga tarigagay ko,
I don't care, lukat nunak alaan ni Apo Diyos. Aya, basta ti aramid, aging ganang anabiyagak ni Tilubong, at day ti piksak aramidak, da jagay banag, ibagbagat ti Apo kanya. Dahil plano na, nga masapol nga malipas ko nga daan, ag endak nga daan tirag ko. Kasi ni Apostol Pablo kakabsat, nagmayat iti panakaisa una, iti English nga kuna na, but none of these things move me, neither count I my life dear unto myself, kuna na, so that I might finish my course with joy, and the ministry which I have received of the Lord Jesus Christ, to testify the gospel of the grace of God. Kuna na, but none of these things move me. Aya, ngam awan ka dagito, iti mabaling kakabsat nga manggunay kanyak, hallelujah. Ay, hati nga kakabsat, panggipon tayo tagtultuloy, iti panakaawag, ken panagserbi tayo, iti Diyos. Nandiyan ka na, agserbi ka ti Apo, aramido mo da di best mo. Hindi naman ibig kong sabihin mga kapatid, nga nun ni Apostol Pablo kot inted na, amin nga biyag na iti panagserbi na, ket adadila ta church. Hindi ho ganon. Hangkumot nga ibagbaga kabsat, nagserbi tayo ti Apo 24 hours a day, 7 days a week, adadji ka church. Saan nga kasi kakabsat? Tauriin niya man, iti nakayabang work mo, adadji ka man offices, government employees ka man, employer ka man, anya man nga trabaho ti adakeng kakabsat, no agshine ka, maipakita, maiparangarang, nga ni Apo Diyos ket adakeng ka. Full-time ministry ka. Na sa full-time ministry ka, dahil tinakaawagam kakabsat, ket agshine ka. Makita ni Kristo tabiyag mo. Sapat na yun, kapatid. Haan nga necessary nga, agmalmalum ka di church. Aramidem lang di responsibilities mo. Akas believer, akas namati. Anya yung di responsibilities tayo. Nura gawag iti sasaw ti Apo. Hindi ka man boka na mag-share ng salita ng Panginoon. Ngiptawagas mo nga panagbiag. Dagita tigtignay mo kan panagsasaom. Dakil nga banag daytan kakabsat. Nga pakakitaan nga adda ni Kristo ken ka. Awan iti anyaman nga banbanag, nga mabaling kakabsat, nga manggunay kada tayo. Remember, iti Biblia ko na being confident of this, that he who began a good works in you will carry it on completion until the day of Jesus Christ. Kunana. Iti Philippians chapter 1 verse 6. Ilocano ko na kap na ka ati Dios anang irugi iti daytoy naimbang nga aramid ka na kayo. Ilipas na aging gana ti aldaw nga panagsubli ni Hesus Kristo. Philippians chapter 1 verse 6. We are not in the quitting business. Kakabsat. Awan tayo, awan kuma iti agsanod. Awan kuma iti panunot tayong agpauyo, agpasugnot kini Apo Dios. Narugyan yon, lipasen tayon iti agserbi. Amen. Anyway, awan ti mapukaw kada tayo, into nagtultuloy ti agserbi ti Apo, ngamdakdakkel iti mapukaw, wenno maawan kada tayo, no isarding tayo ti agserbi iti Apo. Adu iti bendisyon, iti panagserbi iti Apo. Naawan iti bendisyon, awan kami. Nabayagan niya, awan nga, apay ang kinggana. Almost 30 years ang agserbi, still enjoying serving the Lord. Amen. Kaya't launay ni Apostol Pablo kakabsat nga agbaling nga matalik tayo nga adipan iti Apo. Katuntayan, bareng-bareng nga panagserbi kakabsat. Kaya't mo iti anay nga rag-o blessing, itay mo mat. Dahil anay nga panagserbi. Kinunana kadagiti mga idadaulo kadagiti iglesia iti peso, nga itinasgad nyo tarigagay na, kat lipasan na iti salisal na, nga adaan iti raglo. Kas jay kumamot. Taramidin tayo. Finish his course with joy. Kunana ni Apostol Pablo. Hanggang nga dagiti dumano ka nagragsak na, hindi barbaruda nga Kristiyano, ngayon di bumagbayagan, mamanuda mo mga di church side. Di na pa'y kayat nga talyawan, da di church dan, piman. Hanggang nga kasi kakabsat. Lipasin tayo kung mga daan rag-o. Ulit kakabsat. Nga basaan di binasa tayo. Ngim saan anaskan nga agbiagak man, when matayak, matumpal ko lakit di, iti naka ibaunak, ket mailipas ko, iti trabaho nga intud kanyak ni Jesus. Iti panangiwaragawag ko, iti naimbag adamag. Iti parabor iti Diyos. Kuna na. Aramid. Aramid, Kapitulo 20, versikulo 24. Saladsudin kayo man kakabsat. Natungpal kadi ni Apostol Pablo, dayta nga panggap na. Niya timakunayo kabsat. Isungbat, mabasa tayo jay Timoteo. 2 Timothy chapter 4, verse 6 to 8.
Kuna numaipapan kanyak, dumtingan iti oras apan nakaidaton ko, adtuyen iti tiyempo, nga isisinak iti daytoy nga biag. Inaramid ko ti amin nga kabagalak iti salisal, nadanon kon iti pagpatinggaan iti lumba, nagtalinaudak iti pamati, ita agur uray kanyak, iti gunguna iti balaygi, iti korona iti kinalintag, iti apo, iti nalintag nga okom, iti daytang aldaw, kat saan lang agpaay kanyak, no dikit di kadag iti amin, nga si ayat nga agur uray, iti yaay na, mataydayaw iti apo. When kabsat, nalipas na ti adda nga salisal na. He did finish his course. Haan nga nag-quit ni Apostol Pablo, but he remained, nagtalinaed nga natulnog isuna kakabsat. Nga intunudumteng nga mata isuna, gapo iti panagserbi na iti apo, intun mapasamak iti kasta, agbalinto daytoy, nga may nga kapadasan, nga maidaydayaw iti apo nga pagserserbian na. Hallelujah. Pakalaglagipan nga awan, iti sinayang na nga tiyempo, iti panagbiag na, no saan nga agserbi iti apo, in mangiwaragawag iti sa una. Iti papatayken ko nga na iso ti ruangan kakabsat, iti papan na kini Apo Dios. Wow. I have fought a good fight. I have finished my course and I have kept the faith. Inaramid ko ti amin nga kabagalak iti salisal na danon ko, iti pagpatinggaan iti lumba. Nagtalinaudak iti pamati. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Ni Paul ko na that he has endured the hardship. Talagang nagsagaba isu na kakabsat. Kuna na, the agony, amo yung agony, the pain, the suffering without quitting, amo yung agony, mas narigrigat pa'y, the pain word, kung baga kabsat, talagang nagsagaba iti kasta unay. Ngayon, pulos nga hantay kakabsat nga nakita, iti nagsalisal ay nagunay wenno natin nag-isuna. Aya, nagserbi isuna kakabsat in spite ka dagiti pain, agony, suffering, without complaining, hanggang nagcomplain, without hesitation. But he has fought a good fight to the very end of his life. Wow, praise the Lord. Dayta iti kasapulan tayo nga mangeg iti daytoy nga aldaw kakabsat ni Apostol Pablo nilipas na iti nalipas na iti sa salisal ditoy lubong, so that I might finish my course with joy. Kuna na, I have finished my course. Kuna na di 2 Timothy. Glory to God. Agun uray ken kuana iti may nga corona. Aya, amutay mo tinuna inya ti crown aya kabsat. Iti crown ket may sang reward. Iti dadya victory in battle. Dayta ket may sang crown kada iti nagbalagi iti dangadang. Ket dayti nga corona saan la nga para kina Apostol Pablo. Dayta nga corona para mat kanyak, para kenka, para kada tayo amin nga matalet nga agur uray iti yaay ni Apo tayong Jesucristo. Such a crown is available for all those who are faithful, for those who are faithfully loved and faithfully serve the coming of Jesus Christ. Ket inya tinang ipaay dayta nga corona kabsat. Sino itinang ipaay dayta nga crown? The righteous judge Jesus Christ. Natay ni Pablo kakabsat nga pagulidanan iti panagserbi na iti Apo. May we do the same. Mapalintin mo kakabsat nga aramidin dayta. Ayatik nga kakabsat, da kayo nga dumdumngeg iti dayta nga programa. Keep on. Don't quit. Don't ever quit. Saan tayo kuma nga agsanod kakabsat? Ada iti agur uray kada tayo hangkang mga dagiti dadagsen hangkang mga dagiti problema iti mangyadayo kada tayo kakabsat no di ket dagiti agbalin nga agdan tayo tapno tikas na nangat-ngato pay nga tukad. Mamamuan tayo pay tinanunag nga tukad iti panagserbi tayo iti Apo. Malidayaw iti napatignganagan na. Hallelujah. Oen kabsat, adu iti paglaslasatan tayo ditoy lubong. Adu dagiti manglapad kada tayo. Adu dagiti manggunay. Ado dagiti mang tignay kada tayo tapno tikasta mapukaw iti pamati tayo. Nga magtalinaed tayo. Nga awang kuma iti sabali nga panunod tayo kakabsat no saan nga ma-receive the crown of life nga itedto ni Apo Dios. Can you imagine that into no mapantayo iti sa kaanan na into no mapantay iti langit mismo nga ni Apo Dios iti mangipaay dayta nga crown kada tayo. Welcome good and faithful servant, isut mon dayta crown of righteousness. Corona iti kinalintag madaydayaw iti Apo. Kaya't ko dahil kakabsat. Da kayo nga, kaya't yun.
Siyempre, amin tayo. Agtalin at tayong agserbi. Hantay nga give up. Hantay nga ag-quit, kakabsat. Kunana, none of this can move me. Kunana ni Apostol Pablo. Haan, awan ka na gitoy, iti na mabalin nga mga tinag kanyak, manggunay kanyak. Dagiti problema, kasla pagdaldalan, useless kung niya na. Ay, kung baga, ang talagang iti punteriana, kit may pasayangkad, may isayangkad, kakabsat. Dagiti sasao iti apo, mai-share. Dagiti sasao iti apo, kagiti hamping nga namati. Praise the Lord. Dahil ako matitarigagay tayo iti dating aldaw. Agyaman kami Apo Diyos kadagiti sasaom nga income inadalmanen iti dayting aldaw. Lord, kaming kabailan nga i-share dagiti sasaom. Ngem babaon iti tulong mo Apo. Babaen Apo Diyos iti panakaid dati Espiritu Santo kabailan mi maaramid mi Apo dagiti nga banag. Adupay dagiti kararo Apo nga gururay iti panakaisalakan. Usaram ti tunggal believers. Usaram dagiti adipon mo Apo. Usaram dagiti anak mo Apo Diyos nga mangiwaragawag kadagiti sasaom. Lord, ay ayatin da ka. Daydayawon da ka Apo. Lord, tultuloy mo ti panakiadda kami ket ikan na kami Apo ti dadagsen nga mang-share mangiwaragawag digitoy sasaom Apo. We thank you Jesus. Giamang kami ti dayting agsapa. Tinagan ni Jesus. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Kaya dalawang kakabsat awan iti gundaway tayo no itsempo tayo nga mang patugtog iti mauding kanta kurang iti oras tayo kakabsat. Ayan, ay masantayo iti nagtutungtong iti dating gundaway madaydayaw iti Apo. Ayan, awan ngamin ti sabaling at tarigagay kumit. Kusaan nga maalan da jay corona iti kinalinteg. Hallelujah. Well, iti dating gundaway kahit kuman nga kadaawan da kayo amin nga dumdumit kanagisip siya iti radyo da anyaman nga lugar tayan nyo na imbag na ragsak nga agsapayo amin. Ore pa kadagiti kadwa tayo nga nakiadamot nakipagpaset diti live streaming tayo iti dating gundaway. Di sister nga Jovelyn Pascua. Amen. Kuna na good morning pastor. Kuna ni Anita Valan. Kay ni si Maria Teresa Flores, anak puti kasar, good morning kada kayo, amin, amen. Kay ni Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning, amen. Sister Milita Tubandong, amen. Kay ni sister ko nga Shirley Salazar Blanco. Okay, hanunin nga nagpunta tayo. Kay ni sister nga Rowena Miranda Ulalan, amen. Filamer de Jesus, amen. Sister Nida Rasa, amen, thank you Lord. Yolanda Torres Pagulayan, amen, thank you Lord. Amen. Kuna na Ma'am Delia Arok Agusta Arok, kuna na amen, kuna na yung nagida dumapay kakabsatahan ko nga nagparang amin nga nagandito kakabsat nga agyamanak iti panakiadtayo manon iti lasod iti talo pulong minutos kuna ni sister na Jennifer Caro, amen. Ma'am Lourdes kuna na, amen, hallelujah Lord, we thank you and praise you for all your goodness to us. Blessed morning Pastor. Hello Pastora Joy, your family, and to all. God bless everyone. Well, agyaman tayo kamsat. Kada kita nga mensahe nga makapa-encourage. Kaya tultuloy tayo nagserbi ti Apo kakamsat. Wala garot awan iti mapukaw ka na tayo. Nagtultuloy tayo nagserbi ti Apo. Iti tayo ti biyag tayo kay kuana. Kaya tagtultuloy tayo nga mangipahay. No anya ti adda ka na tayo iti Apo. Hallelujah. Kaya alawen iti dahi nga gundaway. Agyaman nakman tila sa talupulong nga minutos ng kaya panakiadamanin iti dahi nga programa ti agsapa anak noan iti namnaman. Naimbag agsapa iti Lunes kada kayo amin ngawan labas na. Agyaman nakmat kini Sir GM the technical department at station tayo tata. Well, madaydayaw iti Apple. Kung akadaman ng garot na kagigam sa di Apple, Lawrence Salazar na ibagal daw iti Lunes. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No